Ҳаԥсадгьыл ашәаҭара ианҭагылаз аамҭазы зхы иамеигӡакәа уи ахьчара игылаз аҵеицәа гәымшәақәа дыруаӡәкуп Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Џьынџьал Оҭар Ирод-иԥа. Кәтол ақыҭаҿы ииз иааӡаз аԥсуа хаҵа Оҭар Џьынџьал аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны ихы дамеигӡакәа ижәлар дрылагыланы ҳаԥсадгьыл иақәлаз аӷацәа дырҿагылеит. Аибашьра зегьы Мрагыларатәи афронт аҟны ихигеит, агәыԥ «Дельфин» далахәын. Уи иқәра маҷӡамкәан аибашьраан, аиаша шәасҳәап, иара еиԥш зеиԥшу сықәроуп ҳәа имнеиуазгьы аан, аха урҭ аиашьара зегьы, убри Ирод ихылҵыз зегьы ҳазхәаԥшуазар акәын, аиаша шәасҳәап, ҳаиҳабацәа. Џьара иҟарҵо аара ҳзаамҵаргьы, рышьҭахь ҳгылан ҳазцандаз ҳәа убри агәаҳәара ҳаман, убарҭ убри зцу ҷкәынан згәы ҭыӷьӷьааны, гәык-ԥсыкалаҵәҟьа зыԥсадгьыл бзиа избоз, абри аиааира анаҩс, иҵегь ҳаԥсадгьыл аргылара џьара акы сзақәшәондаз ҳәа игәаҟуаз уаҩын. Абри нас аибашьра ҟалаанӡагьы Кәтол группа еиҿкааны иҳаман, Бурдик Агрба нас командирс дҳаман, убри агруппа далалоит Оҭа Џьынџьал. Абри нас аԥхьатәи амшқәа раан ҳара апартизан форман, характерн иамаз ҳаибашьра убри авылазкақәа, агәыԥ имҩаԥнагоз зегьы дрылахәын, алахәрадагьы иара нас иқәрагьы 40 шықәса деиҳан, аибашьраангьы нас ҳаҳаса деиҳабын, иара нас убри урҭ аҭагылазаашьа, урҭ авылазкақәа раангьы иара есымша аԥхьа дгылан, ҳагәҭагьы дгылаӡомызт, ҳаԥхьа дгылан есымша, ҳара нас ҳшеиҵбацәаз, убри иаҳа ҳада нас акыр мыхьындаз ҳәа абас есымша ихәыцуаз ҷкәынан, убысҟангьы аибашьра аԥхьатәи амшқәа раангьы иџьабаа ӷәӷәоуп. Ахақәиҭра уи еснагь қәԥароуп, уи иазыхиоу, изылшо роуп зыԥсҭазаара зыдгьыли ирыԥшәыманы иҟало. Оҭар Џьынџьал дызлахәыз агәыԥ «Дельфин» имҩаԥнагоз ажәыларақәа зегьы дрылахәын иара. Аибашьҩы гәымшәа ацәхьаҵра зцәаҩа иаламыз, еснагь агәыԥ дрыԥхьагылан. Аԥсадгьыл апатриот ду, ажәлар рԥалаша, игәалашәара хәашьра ақәымкәа ирзынижьит ивагылаз аибашьцәа. Мышкы аҩны дышьҭалан дмыцәаӡеит убри ауаҩы, иааилшоз зегьы-зегьы, убри аибашьра зегьы, абри нас аӡәы итәы анеиҭоуҳәо, ани иҳәан, ари иҳәан ҳәа нас умҳәо, агьыс, ари сара сылала иабаз, сара избанзар, аибашьра зегьы-зегьы ҳаицын, ихаҵара, нас иааирыԥшуаз агәымшәара зегьы нас сылала иабазоуп. Тамшьа десант аныӡхыҵыз убра иџьабаа ӷәӷәоуп иара, избанзар, нас уа ицоз, аибашьра ицоз зегьы ҿан, иахьӡу қәрала имаҷын, иара дреиҳабын, иара раԥхьа дгылан, иара нас ргәы шьҭихуан, убыс нас хаҵара злаз ҷкәынан Оҭа рыцҳа Џьынџьал. Цагьара абри аныргоз, Цагьара убра иара нас агруппа, нас дзыцыз агруппа убыс иҟалеит, ақырҭцәа ишьҭахьҟала ирыкәшеит. Рышьҭахьҟала ирыкәшеит, нас иааиуашәа анырба, аԥхьа ҳаҳҭқәа ирзеилымкааӡеит изусҭцәаз. Иара убысҟан нас убригьы нас еилкаара иаразнакала еиликааит изусҭцәаз, дырҿаланы, қырҭшәала рацәажәара далагеит, аамҭа игеит, иҟарҵоз аԥхьа иақәымшәеит, ина убри амомент рхы иархәаны, нас иҵегь аҷкәынцәа, Бурдикра аҷкәынцәа ицын, уи абои, са саҟаӡам, са схәын, нас исзеиҭарҳәон, убра, убри агруппа зегьы иара ибзоуралоуп ишеиқәхаз, избанзар аԥхьа иара ибеит, аԥхьа иара дырҿалан, қырҭшәала рацәажәара далагеит, егьырҭ еилыркаанӡа, нас ҳтәқәа ус рхы иахәеит, ус ҟарҵеит. Ауаҩнага, аамысҭашәа, аилҟьа, еснагь узықәгәыӷыр ҟалоз, иразыз, аиҩызара пату ззақәыз уаҩны ргәалашәараҿы даанхоит дыздыруаз, ицеибашьуаз аветеран Оҭар Џьынџьал. Аибашьра адәаҟны иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы ианашьоуп Леон иорден. Аҭынч ԥсҭазаараҟынгьы Оҭар Џьынџьал иԥсадгьыл амаҵ азиуан. Згәы ҭыӷьӷьааны, игәаҵәа цқьаны, зыԥсадгьыл бзиа избоз, имшәоз. Ҳшеицыз Егрыгьы ҳнеит, аиааирагь ҳгеит, уи нахысгьы дымгьежьӡеит, убра аҳәаахьчараҿ даанкыланы аџьабаа дуӡӡа збаз хаҵоуп. Риашьара зегьы-зегьы аџьабаа збаз роуп дара, Ирод ихылҵыз зегьы. Аӡә даанымхеит иара ус, иаҳәшьагьы днымхеит, иашьагьы днымхеит, зегьы-зегь ҳаԥсадгьыл иадгылан, абас шьаҟаҵас, абас аџьабаа збаз уаауп. Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Џьынџьал Оҭар Ирод-иԥа иҭынхеит ҩыџьа ахшара, амаҭацәа. Аибашьҩы гәымшәа ихьӡ наӡаӡа иаанхоит ҳтәыла аҭоурых аҿы. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Фатима Гергиаԥҳа, Ахра Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра.